Hi, I welcome you to my channel and my name is Efo Kojo. Today I'll be teaching you the days of the week in Ewe. Medo wezɔ na nɔvi vevi nukpɔla kple toɖola. Nukɔnye nye Efo Kojo eye egba la mafia wò azãgbewo le Ewe me. Míadze egɔme. Azãgbe gbãtɔ si dzi míadze egɔme tso eyae nye Dzoɖa. Dzoɖa le English gbe me Monday. Dzoɖa Monday. Blaɖa Tuesday. Blaɖa Tuesday. Kuɖa Wednesday. Kuɖa Wednesday. Yawoɖa Thursday. Yawoɖa Thursday. Fiɖa Friday. Fiɖa Friday. Memleɖa Saturday. Memleɖa Saturday. Kɔsiɖa Sunday. Kɔsiɖa Sunday. Nu ɖeka míade dzesie nye be azãgbe adre alo ŋkeke adre wɔ kɔsiɖa ɖeka. One thing to note is there are 7 days in a week. Thank you. Please do subscribe to my channel if you find this lesson helpful. Thank you.